құрметті ойлаудан тұрғындары, қымбатты жерлестер, баршаңызға ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесі құтты болсын. Дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға амандық, бақыт, береке тілейміз. Осынау мерекеге орай ойлаудан мәдениет үйін ұйымдастырып отырған Наурыз думан атты гала концертіне баршаңызға қош келдіңіздер. Ауыл жатыр той жасап, ашықтырғай. Ауыл жатыр той жасап, Қызыл тілім жүрсізге туғанадан жүрек.